Ni na tamani u. Na kena uraga, na kena. Vauraga ena tele ni avu abu vauraga. Ia, dou bula. Na sa tiko saka na masi ni vanua o Wairiki, ni tiko na cauravou. Kudru saka na vakailesilesi vakamatanitu na mataka edaidai, vakakina na bai ni tabana ni tukutuku. Gadreva meu tauca saka tiko na noqu vakavinavinaka levu na vuku ni veiqaravi vakavanua mai vakayacori saka tiko i keimami ena mataka edaidai. Keimami a sega ni namaka e mai vaqo na irairai ni veiqaravi ena mataka edaidai. E dina ni vakavinavinaka tiko kina na dela ni vakaturaga i Wairiki, se mauco kona vakavinaka saka tiko na itovo kei na kena ivalavala. Vakavinavinaka saka tiko kina vei kemuni na masi ni vanua. Na se bera niu na vakuria saka tiko na noqu ivakamacala, au gadreva ga me kila levu vei kemuni na qai raici au vakadua, qai matai tale ga ni gauna meu butuka saka tiko kina nomuni dela ni yavu vakaturaga. Na yacaqu ga o Osea Naiqamu, au cavutu saka tiko mai na koro o Uto, tikina o Rukuruku, ena yasana o Ba, ena kena colo kei Nadi. Ravi saka tiko na veiqaravi vakavanua nikua, sega ni vulagi. Dina taucoko na itukutuku. Sa tiko rawa i loma ni koro na keda isema. A tiko sa dua na turaga ni Utu ina loma ni koro. Tou sa yaco tale ga ni na koro. Vakavinavinaka tiko kina nikua, qo se qai matai tale ga ni gauna meu mai butuka na loma ni koro. Au vakavinavinaka na kena irairai, o ni bulabula vinaka na turaga ni Wairiki. Vinaka na inaki levu ga ni veisiko a vuki mai ena Vualiku, au vakavinavinaka ni ratou tuvatuvakana vakailesilesi na Vualiku, eratou tuvana me matai ni vanua me sikovi o Wairiki, vanua o Wairiki. Qo e salamuria saka tiko ga na ituvatuva levu ni matanitu. Ena vica na macawa sa oti, keitou a veisiko voli mai ina Muaira. Keitou a tekivu tale ga mai loma ni vanua. Ena uluniwai kece mai na Muaira. Ena uluniwai o Tavua, uluniwai o Ba, uluniwai o Nadi, vakakina na ulu ni uciwai o Sigatoka. Ya na veitikina kece. E tara na yasana o Ba, na yasana o Nadroga, vakakina na yasana o Naitasiri. Keitou sikova voli mai ena vica na macawa sa oti, keitou kauta tiko ga kina e dua na itukutuku, ya na itukutuku ni veivakararamataki vei keda kece na lewe ni vanua ko da tiko ena veiuluniwai kece sara. Dou sa na rogoca saka tiko ena walesi, dou sa na dau wilika ena pepa, dou sarava ena retio yaloyalo na veiveisau ni draki sa tara na noda vuravura, vakakina na noda Viti lomani. Dou na kila vinaka saka tiko na turaga kei na marama ni Wairiki na kena liutaki na matabose ni vuravura me baleta na veisau ni draki, e liutaka sara tiko ga na gone turaga na Prime Minister. Dou na dau rogoca na dau lako vakawasoma e bose na veiyasai vuravura na kena tutaki, na kena sagai me vakalailaitaki na dredre na kauta mai na veisau ni draki. O ira na kena dau, ira na dau didigo, era na nodra ivakasala se gaunisala cava e rawa ni valuti kina na veisau ni draki. E dua vei ira ko keitou na, ko keitou mai veivakararamataki saka tiko kina nikua, sa i koya na kena teivaki vakalevu na kau. Teivaki vakalevu na kau me rawa ni maroroya na veiso ni wai, vakakina na noda bula, vakauasivi na cagi bulabula da ceguva na lewe ni vanua. Ni na kila vinaka tiko na kau, e cava, e vakayagataka koya, vakalailaitaka na kasi, cava, vasavasavataka na kasi gaga, kaburaka mai na cagi bulabula ka da bula tiko kina na lewe ni vanua. Na vakavinavinaka na mataka edaidai ni da mai dabe na lewe ni vanua, O yau mai kerekere na mataka edaidai. Au mai vakamamasu me datou cakacaka vata. Cakacaka vata na matanitu, vakakina vei kemuni na lewe ni vanua, me rawa ni da cakacaka vata na kena gadrevi me taqomaki na noda vanua. Vakaisulutaki tale na noda vanua. E levu na gauna era cava, e levu na gauna e mai tamusuki na noda veikau ka sega ni sosomitaki tale. O na rai ni matanitu, gauna oqo e rawa mai me da mai veitalanoa se da mai cakacaka vata na kena sagai me vakasulumi tale na noda vanua. Na kila vinaka tiko, e levu na gauna dou sa na dau na veisau ni draki sa luvu vakavica o Labasa. Dou sa na vakila tiko na turaga na cauravou, vakakina na marama i vanua o Wairiki. Sa ra lai vakavuleqa sara tiko ira na tiko mai ra. Ka ga e yaco tiko mai na veitauni au sa cavuta oti na moi ra, yaco tale tiko ga i Labasa. Yaco tale tiko ga i Labasa. Koya mai na mataka edaidai na matanitu e mai kerekere. Mai vakamamasu me da cakacaka vata. E tou sa na qai vakamacalataka na noqu vakailesilesi na kena veitabana na gaunisala e tiko ina tabacakacaka ni veikau me rawa ni da cakacaka vata kina. Era na qai vakamatatataka vei kemuni ena mataka edaidai. Sa noqu itavi dokai ga nikua meu mai vakamamasu, kerei keda ena vuku ni veisau ni draki me da cakacaka vata. Tiko saka na masi ni vanua, Wairiki, ni tiko na cauravou, ni ratou tiko na tabana ni tukutuku, dou tiko na vakailesilesi, mai dua saka tiko ga na itavi lekaleka na mataka edaidai, sa vakasaka na kena levu. Au na vakamacala ina na lai au yavu ahi me yacova ena sa yaco na siga nikua. Au yavu mai na 1962, mai vakama'ani u ahi na 1964. Yacova uku mai na 2032, me suka lesu i na sobo vei ira, keitou au ni somo, io, e vakaloa ahi u ga vakama'ani u. Rairai na veivuke tu ena loma ni matanitu me vaka sa vakamacala oti kina turaga minisita. Na veivuke keitou tiko mai nikua me baleta na kena vakaisulutaki tale na noda dela ni vanua. Keitou vinakata me da mai vakararamataki tale ga ena veilawa tu eso. Vauci keda na itaukei ni yaubula, vakadidia o keda na itaukei ni veikau ena noda vanua. Au sa na via vosa vaqo na tabana qo. Baleta e sega ni ka vou vei keitou, keitou lako tu mai na mataqali lako. Lako dredre vaqo. Na vakabakaba vaka sa noda, ia, sa noda, vaka me da tukuna tu me noda dodonu. Qo na noda dodonu, a rau na vakabakaba. Noda dodonu iko. Ia keitou tu me keitou raica na lawa me muri. Vica na ka lelevu. Varati sa keirau, keitou gole tiko mai, keirau a liu tiko mai na ilawalawa. Keirau varaica tiko mai na veikau, vei mada na ivakadinadina bula ni laurai dina ni veikau. Keitou raica tiko mai na veikau qo, na sigasiga, na vanua sigasiga. Sa caba sara tu ga, sa kabi sara tu ga na ulunivanua. Raica tale tiko ga na veivanua vovou ko era so era vaka mai, era laurai tiko mai vei na iyaloyalo, e? Ka via vakadeitaka tiko na veika lelevu. Keirau vararai tiko mai vei mada na ivakadinadina dei. Vei kemudou na gone turaga. Keitou, keirau siro sara ga mai wai qori. Keirau sa qai raica. Na uciwai qo e sega ni dau vaqo na kena lailai. Au kaya vakabauta ni vakadinadina tu vakacava. Na wai qo gona na uciwai levu. Baleta ni kana vinaka tu vei na veiuci ni vanua tu ya. A rokovi e tokai na ilakolako vakamaliu a lako mai ni vula nikua. Me ko me kani mai ma na veialanoa ni ki ala me vakarorogo tu kina. Na drai na kena a vosa ni mai vauruvi na ilakolako vakauraga, na ilakolako ni maliu vua ena vanua. Vua na kena tele ni avu. Kevaka tou biuta vata na me 75 na pasede ni koya e bula. Ena yacaqu o Sakiusa Tadravula. Au sa yabaki 68. Au lewe ni koro e Navukuru. Au taleitaka, marautaka vakalevu na ilakolako mai edaidai. Nona ilakolako mai na turaga minisita. Kei ira kece na ivakalesilesi tabana ni kau, bau kina na manidia ni qele na Vualiku. E marautaka vakalevu ni mai matata ka savasava vinaka vei keimami na itukutuku e lako nikua. Keimami a sega tu ni vakila vakavinaka. Nodra yaco mai nikua sa qai matata, keimami kila na veivakaloloma levu e caka tiko ni keimami sega ni kila tiko na veika e yaco tiko. Veiveisau raici tiko ga e dua na tamani veisau levu sara ga. Ena keimami donumaka tiko oqo na gauna ni teitei. Sa sega ni rawa tu oqo ena draki mamaca na veisau ni draki. Sa kauta mai na veika lelevu e tara tu na noda vuravura. Koya ga na veiveisau ni draki ya sa tarai keimami, e tara na vanua keimami teitei kina, na wai, kei na ka kece e tu kina sa tarai keimami tu na veiveisau ni draki oqo. Ia au vakavinavinaka vakalevu ga nikua, kau tukuna, au vakaruataka tale, au vakavinavinakataka vakalevu ga ni sa qai mai matata na ka e mai tukuni nikua me rawa ni da maroroya na iyaubula e tu, baleta o koya na ivurevure ni noda vakacegu. Qo na neitou stock vakacaca sa via 7 na udolu. Vica? 7 na udolu. 7 na udolu. Qo ga na nursery qo ko keitaki Vanua Levu vakadua na RDF project. RDF project. Ko na, ko extend taki, ya? Io, tou sa lako tiko ga qo vakerekere. Sa kere tale ga kevaka sa rawa ni extend taki tale na nursery. Sa lailai na demand, sa levu na demand. Ka dina. Tale na neitou itukutuku qo sa nanumi tiko me ratou vakavulici tale ga o ratou na staff ni portari na kena mucini na kavuata, e? Kavuata.